kui meile niiske muru peal nutsin. Tähtede ja sinu pilgu all jõudis see kõik mulle kohale. Ja mul hakkas endast hale. Nii meeletult hale. Ma kurvastasin selle väikese lapse pärast, kes kunagi mu kehas elas. Tahtsin talle öelda, et mul on kahju, mida ma temaga teinud olen. See viha, mis mind haarab, on lihtsalt vahel nii tugev, et ma ei oska sellega mitte kuidagi toime tulla. Seega me kaklesime sinu kaile. Ronisime üle aia. Emaldasime üle riided ning hakkasime rusikad ja jalg õhku viskama. Tabades teineteise soo ja pehmet liha. Mu hammaste vahel mu käsi, mis väriseb. Tunnen tekstuuri, kuulen praginat. Jälle ei anna võimalus. Raevunud, aga mitte sinu peale. Sa ütlesid, et viha on suur kurbus, mis on liiga kaua kehas olnud ja ei ole osanud teist vormi võtta. Sina raputasid mind endast välja ja mina jään sulle igavesti teene võlgu.